Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo Chinde Chinyinge. Nigo Kotonyora, Asile Kodea Star Times, Channel 185, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kiringa, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomogusi. Omurubili ukubwatia, nigo kurigirariwa, nebigore byonsi. Sendagere wansa neganeti egetunguo nando nyogotete endagere yetio kewya erigwe obote bwoko yeria endagere yo nero boigo niganeti egetunguo bona litukolia rero nakoretire goika ime yekeruo ime ya borabu asena mutalire omurimi oyomo oyo okora oboremi bwe bitunguo osimegete chieka isato chie bitunguo anyara ko bagagotumanyi Kuruega tungue gekerege na goika geke mwao nyomba erinde linya ko bago getumeka na ebo igo oigwe obwansu bwe getungue keiga fitukolia rero sanga mona inche imeyo morobeli obobole minobonda okoletwa na inche Mildred Momanyi tusange na kwemanya mange kuna botambe omorobeli nigo gochera asogo gosemia mbwatie ngomanya mange igoro yege tungue kembwate ko bakogaiga na ebo igo onyara ko bago koigwa obwansu korugabu asore na go konyora nga Ndizi TV nero obwansu bwomogusi Mama natali mugondo kwa ugaiga ndoche bitungue binge mono paka maisa akali gusirira gujimoino korante byango kunyimataraga ndira mange orante iletali yao egaiga ngaitore Asa marieta ne gonguru kwa Yunes kimundolina mugaga ne rulina iga tole ekero application esise wodi no gaiga tole lakini geke nyoleke guru changwani Ekinyoleke nchangwani ndoche nga emyaka yawe yachira kira kinogendrete amangano oborimi na boigo nabagusi baita bange ekero emyaka nerego ikabantu bali gutaka banya kogendrera ibintu binde bagutaka batimoke bali echiri cyabo cyo borere bono kora tebinko nga ekerengererie kiyo gusimeke bitungo nga ikwa ruseti asete gusaleka muna kibando nyuma igamuroje meteye ntu abege tororo igasaleka tukanyanga metete bwati faita mo tualigo tutakanyate bwati faita tukanyirusio ali tuaroje tukaveke bitungu ebi no byoche iga tukaveke bitungu nyumota cha kubeke bitungu ebiga wante bire kerengele kwa rochenga bitungu ndagira kwa gusimeka yare koba obo okwansa gusimeka egetungu okwarigania na kigwa chagete niyo na rujenga tigato simeke bitungu tokalima galete tinge kalima kena abegete lakini tanga niga amuna moroche ya ndapu na abegete ngatumia round up ngabeka senenje tinga nyali kolima bitugiye ngabeka ngasanga ko boki bono kolima round up tochi yakolete lira bagu ngasanga ko beke ngalima ngabeke bitungu ebona kena ata yalisa ndagete ko beke bitungu ngalima bikara kora ngomuti chiwikisatu kama kwenda sitogoro karo waiga sigisi ngalete bitungu kwa simekire bone bitungu ebi kwangire gusimeka kwaletera kwa ngwa ntabiri kwa singwa bose to mugondo ugachaka gusimeka kero gusimeke getungu kura toeresera ngo ngakie gusimekwa nande bikamage bine kibitakire gwakwa nanda kekera ndigire tyo mugondo chiye kechinisa tochire na kikwanyarete gusimeke bitungu ebi yaibika bitungu ebi na lete tabantu bake bikama go kwanza twabeko uboyo twasaba kubeka ebikama okubeke futia ya muche se yende unoro chito chibina kurwakere kurwa okere futia ya muche se kende nago chinse kwabeka nge nusu futi go chinse yani kwa bako kulimeje byara byonse go chinse kwamanya kubeke egetungu kwabeke kamo kwagitene ni ngora n'abantu oikanane kana bano gutenia abantu amuna bali go kolenda ukolenda buto naleta kwanza nabiweka kando
abi butore merie iyo akora dama gusa gwata na ekero ko butore merie yo ko butora mapi gose na kyo ko butora ayo ko na jerare iga arega gwatiga ebindu gwatiga igo kwana cha yonsi abere kwa magusa kurushia kemeke kubeke sengo nyumo tarasimeka ebitungu ebyo taracha kubisimeka embege yo gusimeka ngai kwanyiruseti nanda ndake kurante byangu konyole mbego yemediye chia kaisa totali cheche igo mini nkwa tarete ukariya nakigwa korto kamanye mbege nere ngiera amebuya kiara chimbege chinchiri chiaina tuachete pometi asenale pometi kati ali bitungu bikonigwa tukana tukaligeria ende tukagenda ora tukaligeria uno muntu yasimegete bitungu mate bire bitambi bire biyengi na bire ubuni ikini getambi igo muna bire bitambi ikomanya bire machambi na bire biyengi kwama nakoro kwama nakora muna bire byoko yona ngarange bina bya lenge ngaleta birobi kaleta chibuni chinyinge sana ngechibuni ange 12 chibuni 12 tukasaba gusimeka bona ekero kwaligereti gwatabire ngwaligereti ebitungu ebyo byenge na ebikwatabire biko ku machambe anda ka imbiri bikwaletete ebimbiri machambe ebi bitambe ande bikwanyeka roko bisimeka ubeke ngole ntambe guchinzi na kwaligereti go ebitungu mbire bire chiaina chebitungu nchiroro ngero ekiga nkige tokero kabone kere buno bo populish nge ngo aserale kare bichkwara uchigoro ke bwataka kara gita nane ngero kire kirabuse ebimbire bibaliri na bibono ntokoro ke kare papu ebibono nikibaliri nikirabuse ngero nkianda ko tachorete kiri kirabu gachore kikibaliri iko naro jenga ali sina bidusi ngalali abana bali alinga muneshi na bya kokoro obuya asa busimeke bwatabire buno ngore kore muna buna kwa begete getungo na buna kebwanirete gusimeku ekere getungo ege gusimeku na maliyo ko butora go cengo butorole ne na mata amatongo butorole kwa kana kyo butora toro kyango bune getungo ege bwanta koro kana kere gusimeku amata getungo ege bano oko liyo moro nyeno muina bwate obutorera kebeiga naga igo manya ko butora kebeiga ona bugu simeka iga ye tungora gesmekere na bugu simekere anda kinki yako gera kyarusi wa matorari kyarusi we melimeke bona to cheme emeli abegeta etungu ege ochigo bwata one kerundo bigo chigo bikurumaiga ebigo cha bire ne chinguru mataya tabwa tinguru bona wate kana ara makuru one chinguru amatali baga ekabigo chikomere amatama ago abaro magwe ono mbuyo butore achigo chali mali ni chinguru kuruma ache ye chinguru buno kwasimegete egetungu ekiga amatuka matangani kora tebya ngo bulendi bwaye na kibwalingi ubulendi kolende getungu abana kwagesimekire tatebya ngo bulendi bokaneri kolende getungu eke na bakirege yuko mbure tuotabe eiche na bego korora nande eire kolende getungu eke bono ekero gusimeka ama ebitungu byekana guticherera oikotige mna chingoro chire inse mbure gego chikogenda ekero go chatego tekogenda furati go chiali ego ticha bono etiche iwa yali chikogenda yuko korora ebitungu eke chikoira kanyore kerense ya ticha chingoro chie ekerundo kyana ko kya guchese chingoro chese kimbura igo keregi atichire igo yakorange chiwikibere guseyemo waso kuburugera biwa to buburugera umuroje mate gabunga mbira buruge kabuye senge chimbure ko chiche ere nyingi igo gukora chiwikibere guseyisato kwamanya gusona ande kuburugera ya kabere igage gukora chichu wiki sato kurugo burugo tangani kirandi kya burugo nane kurwa bundi nandi ge kuburugo ingale ge kuburugera getungwike getungwike bano kuburugera getungwike kabere pake ya gatatu bano muna ga bano bali gatatu ni ya gatatu to jwani ya gatatu asenge njo murake robe to munge lakini ando korera ngebi bya maitu koiya gatatu oko ase ugusime ko bwagale bwa gutira kurwera ni ndo kuchase yendi na kurwega tunguke kuchase tunguke kende na kibonta kuba bwa baruba abondo je meme tukogenda amu
foot torochi kurwa gochia na gochia buna we mochiko 1 foot wana kala nko iya bitungu ebiye kala biye binatuga iga abo bilabe gochia buma na biko batibuniko kene ya se aka ndo buna gochia mu Wana obune wandra to smeke bitungu ebi okore okuburugera nkororo na ndandake ubulindi bonde mboka neiri anda kayango tumekora mariyo go siale bitungu ebi yawo erinde birokane bikoligenta tunabara konyana ni chingeni chigo siaro ryogo chiaro kana buna ni ayango korore boyo bitungu ebi kanza chindo bwate obegeto bwoyo boiseinye kurunse gaiga okonyora bono tochibone mbule ya turi bono okonyora bwoyo bolie kango bona liboko bonyete bokolete bitungu biri bibebia iga ese munasimete ganja beto kosebu yo bwoyo boke mtu abuvize to bwoyo ntu abeka buya igo bono kango ga bitungu bimoroje bigiyende te asenge nje mbuleye bigo chikobe kango bone bwoyo mbokete kango bone bikogigenta buya mboyo kyo bogo chwasimekera cyane guro gotanga ubwoyo mbwale metake mboro byo chwasimekera ubwoyo DAP na bungo simekera andake buna tokuligeri cia sinjera chekerera abantu abange bangire kuiranira amoye chombe ye chingoko na boyo ne chimbuli andake kwanya gutwale kerengero ria semia ketatu gutaka gusumeka ebitungu no boyo boiga bwe chombe ubwe chombe tinda rengero ria ebintu na rengero gusumekera no bwe chimbuli senje nimbwate chimbuli nabo bekiramo nabo bekiranga chibuni sana isato ntegete kuja koleta bono unko rusiebi ono nche bwoyo bwe chimbuli nso ekobeka ngobone round ndi buno gocho simeka igukora simekiro bwe chimbuli orara na kibago kole bono bungo cha kuya ga ntegete koleta bwoyo bwe chimbuli mbeke bikama kogenda ukomena ndeke lokobeka bwoyo bwe chimbuli uko ya chinsa no kobogo yo maete talina boyo bonde ko gutarna boro ne bira kobo ye chinsa uko yo obekenya ne nusuri tukoli yae na ndo gosimeka li tukoli yae anda kino kwatwerese iri ga bune gitungo ki usimeku na bayo kwatwerese iri buna kitakire korokana asonsi insira yo usimeki asana rwo tetenga okuburga ngo chaka kuri kora tebyango na ki okuburga kubwenta korokana esenge nchumate ye tungwe kamba narura renya gatungu akutingo chuga tugastu kalimera likale wike monyo na gatubire kora eresera ngo erokana ngana kiko na kyumuda kuri ma kera maraba gose to eresera bona gitungu ngeta ke iko rumana bakere yete gitukuburuka kogenda yuko ogokirenda gitenene okegororo kogenda egere bono guchuche ke kiagaire kigo chikoba muna kiagaire muni kibona abu na guchu okeretera ndamaroba na guchu okeretera maroba buno ndra to ko robo simeki obwe bitungu nandi buno kuri eli mugondo no monene anda kina matukali ngege okuira kuburugere bitungu ebi kuru muchakana bakomweli mwanali amatuko nabo kuira mange kulingana n'abantu nyeto bwati bange usumutienyi unabona gando chibachagite ange chwikibere cyarire ari bachaga kurumatari chibachire gaiga abantu ekubwati munana kyubwata abantu bangani ndi abantu bagokea eko ari gitungu gite abantu bamenye to yuka tujuna bakoje bagokora gaba obasoye bona mate bibibwata ubole yoboko ebyamate ngiye kogira gotabya mate bwato bole yoboko kubwaga iga story iga mate bya runyuma nande mbule tukaburge mbule gatubwango yani gemineti kare kwa burgire mbura titakiri gutubwango kare gutubwango yeko bya komera rwango komera yani go oburge kogenda ababona biko babwango alafu kwa buna kwa gele to semega ebitungu ebiga ngo kirere gari ase abantu bagutwa amatuka andaka engo kwanchira nawe legete kyo gutwa amatuka abantu bachi gutumika otarachi ko bitogora ko ire chiro ko yambu yali wali urusike kimamuni kigo nduseti oyiyere ngiye ko rero kwancha mataya abantu barusi matali ndabona mbago salinge mbikoya mbiri bigo chikorokana ebibe bitayo oyikabona ogabumanye nga ekege ko yali no munda yali geti ne litako ligeri aranga etungu kenge bwate ngere yaliti kora bwatira ga butura genda
Tumera SMS wetera se namba yera se screen ya ugabo ende tunya kwa toko sangaso bwa moribo lia ondi anchira ndema igase taseni yetu kya Ndizi TV nabonye gotete ngutarire elirizo korobo limibuno boiga nabo tuma SMS wetera se namba yera se screen gabu ende tusange asobwamo tetara somutu mukakego ngoira na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emeruguri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi tamagacho yichi permanent amacha maye yukunyu dagera buchia saburuki wababo ekirubali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nuti sano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nuti sano na ibere eyemo inye isato inye nigo bakoroshia nako unye chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling goso mwakiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori Ndizi TV obwansu bwomogusi ine kore bolia ngonga obwansu bwegetungu omboro byobo buna boigo tobwate obwansu bwegetaseni kya Ndizi TV obwansu bwegetungu nche buna nche omwancho morigereria nigo ngo buna gye gotioka buya asendagera nabo igo kero gikaranga gotioka kere buya na intubuna lirie chinga kichitu cyakare twakarangire getungu December kiara tioka erinde chijirani cyabwanga na manda stokorosia wana nitukolera na koletire gweka mugonda so kwerere getungu kiuna no morobire bwo bole minobonda nabo igo buna twarura so mutimoko ntwanda gusangano yo mintatu manyia mange igoro yo basimeki bwegetungu na boigo ngikega ne irie linde ligetungu ikemekoroka na bune kembwate ko bokogaiga na boigo naki oborendi bwae bokoba erinde getungu ikikemekoba egiansu yagwikira nyomba mwawo gabu erinde kwanya ko bagokoriera inyora libolia ondia ntirane maigase getaseni kitu kya Ndizi TV na boigo na bogo toma uchi uchumbe chao chonsi pichiri tagete chito ikerega tomanyanga ahenki gekogera kwenyora ngigetungu kosekiagera gwatumeke getungu anana mwana buna balitwa nteli toke ntuna bagusi ngobeka tole egetungu karato karanga
toigwo bwansu buna bogocha nande twanya kwa tukwegokia ri amabori buna yo nabo gututumira guchaga iga ende tunyairaniri nabo igutumanya nga nkikeri okunyura egetunguo waigo nabo gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News nabo gutubwatia ase mitandao yetu ya YouTube Ndizi TV News ende tunyakwa tugusanga ase obwamo yanda gutubwatia tusanga ase obwamo omungina kora ntebia ngo buna bono iga buno buri miobwe getunguo buna bagenderete nae buno mungina bune miaka ya chire ngono gendete buri miobwiga kora ntebia ngo nga agatiye bintu biribi nkiye kogera nkwante betinga kerogo kore wiki ya kabere wiki ya gatatu kwachakire kuri kuburugere bitungu ebiga nkiye kogera kwanya kuburugera sama tukaya makamake na ende nkikeliyo okurusioro ebi asai gokoranga emboga nero eri kongiro ndio lia kabeiro tatika bontu wanya gulisiari rio ya po emboga mune yiga mboga mune yiga tetakiri mugondo waiga lakini gesengoliye gwere ngoliye gwere lakini bona lene liye gute ekubuchene nyingeri bono onyendi yakwete tarete bintu ebi ango bono ga yesenge nchobone nioma egende kestiri kialete chi mboga yako tuwaburugera na bitungu ebimbiri gutaka chafu yaya bigutaka sara buryoka igo bono gwikunya kuburuga urusiri kongiro elise tuli kongiro dolio maite kurubotambe abagusiba ituli kongiro nigori guita endagera ndio nse gusime kumugondo anene mono isikuri neba ne bitungu kemerike ndio nsiye kwa mugondo kwa ugabu ekara kwa nyori kongiro timete mwanchu muri yose no maite li kongiro kinda nyori mugondo genya ko banku kwor kingali kongiro ngentuki ikongiro nigento kitari gusira gekwenda kunya kwemeta no buruga onye kwa gikuneteri raba iko gekwenda kwama igiye ko ekogera endagera yawe yakwa kere ga compete yani geko nabenga buno osimeke kero osimeke timto bere bigo compete bikura na obwansu boli bweri raba ibibi kogera yame bono mongina akora tutebya ngo gutatigaga abu kuburuga kwa rutebire ngo rusiele kuburuga rusia mbage oburugo rusiri kongiro ekemoga mogingeroro na bintu binde bindi kwa mugondo buna chinyonyo gwasimekire gwakorire ebintu mbirensa muna chimuko nchiro chimuko muna chiroro nonyene kabona byabeye none abantu nabo bagocha bayiba abantu abagonyo muntu ibire era yoko butuka chiko aire chira chikoni ige bintu nabi byokonyo bire bibwate mechando chinguko na burwire bondo konya konya bwachire na bagonya bogosari uno bunakoro kyugo bwachire bono igona bokonya nga ibinte bikomu nabi byokonya bigoito bitungu ebi asege keke myaka 3 kwa kodo buri miyogwe bitungu andake na ikuanyaliri goko kuita chinke chikuru mugondo kwao kyagera maita se myaka 3 ini myaka mingi nane no yako genda tuguchandika na chirocho wakorire nchirende yo guchitanga nchigendera kubucha ngocha twabekeriyo ko muna fuko twabeka bya sinse bya kiekorie na bakonya ye kubwatia na bekorie yako igone reyo no nende yo ko okonyora abantu bwata bakonya ubeka mache oite lakini mwana mwana ryogo kubeka yasi useli nyabwali egende yi na kyogo chwa wate kana bayibi abago chabutuko muna wantinga gichinyike kaloko soko ka to bikunye ko iya okonya bana ba aferi ko to jigane no mubaga to okonya ba ko iya bayira bachikone ngo bona bokonya kolemera na bargo sejo ba ko ibera kere nande ngote babali nga muibitanya ko iba gwetani 10% lito ko gwetaisi muibita gwetani kitungu keke bwante ko ba kiregi machani lakini bana kwanya kyangero twali bintu bunebi ebibire yero anya tali magene ageitete igo kwanyoranga obuno buruire andaka saba ruire ayibuna kuno ay tara kobera ngakintambi kwanya kodangere gusiara mariogo boni ndenge tusiara mariogo ubwate kana ndo chenga ekana bisimekire igana ncheni tagete biyoncho bibire kana ko bibiya igo maruire na ronta gete yani tagete ko ya mariogo yibitungu agusiarirwa nane amariogo nsiariri ibyo birorekane ko buma cyane byonsi pi omwancho murigeria gatia maruira ya kulia ebitungu ntubwate amaruire amange mono nande kero kurigereria kero kumurigereria science mo ya maruire amaruira yango gerari gitungu kinonye ngeri kwama none literia ngeri ko bake kenoru timate senadi na bonda tebe igo ngeri ko bake noru igo gekwenda kobe geko ngeri koneta gekorea ngeri koneta igo gekorea mwancho murigereria aingatia maruira ya kulia ebitungu ebyageranga byabire challenge
nande bo igekero kuri gere gitungu bune kero kyangire guchenchia kwanyore gitungu nabo kere buye kyangire ko baiga obo mancho murigereria obuno borwaire bonde bakogera gitungu kero kwa ri bintu bune biga nabo gutarira andonsia se aliase amalio gakoniwa ya mangana ya bimeri bya mugondo ende lyo boringano ano lyo koninga obuka gerete mboroireki na bakwa lyogo ende lyo chokoko siarire bitungu byao ende libiganda ko babikwama mancho murigere ntu akwanete igoro ya Likongiro na lyo mwanchu muri linalo kweresekero kurigereria ekine gintu gikuranda yani no buruga buna kwaga simoronye kerase liroba niko gikwandira kuranda ene lyo mwanchu muri nande kera kigo kera evergreen likongiro ndi anya kuoma lyo lirusiga iga tingoma yasura lire lakini ikongiro ndi kuoma mwanchu muri liria onya asilanga askira lira selira ba igo likwandira kwama na yako kwa rimo gondo kwaona bogutarira andonsia sorange endelio onyore liriogo orasiarire endelio itali kongiro egitiko na mangana ibina ya makongiro na marwaire omongina ikero tokurigere lino kwataira marwaire iga ngatali tanya uko affect mono ngiora tebi igoro ye liroberi liao liroberi na liriga na irigo simeke getungu liroberi na liriga na irigo simeke getungu watekana ndibwati gagari igoro ndibwati mache mangi tungu ibinanyo na mbiri gutakasa to bumono biteketa senge changara umuneiga nan anda kena ndenki kikilira tebi obolindi bwe bitungu ebi kero biri stage yega ibitara ikera asogotu o madentu wabwate eliyo gusimeka buni elito bwate mata go babano biri bya bere bigotogoro katia na kyoko birinda igono bikonyete anda ke na kyoko chikwa kubono getungo na kyoko kwa manyanga kyabeire kyoko chigotogoro bono to jikiagai mune ke kwaye ekyo senge njo murakera uchichembura ne ya kyagatia angobone ke gaboko kyabiri tutu kenene kibono ko anege kakekere aboko so kumanya kwa menga bono yaikire bitaji kuoma na nyenkuruga mono bona boko so kubiya obiye ko ni chiro bono omwancho murigereria ekero kurigereria tungu kembwate kaiga nigo gekorokana ekingi kore nderi mama nanya tukobaga gutweresera gaiga omongina butu bwateri tukuria rero yo gutwiga ligoro ya mangana yo busimeki bwitungu niga tutebetinge kero gusimeki getungu nigo go tusimeki genteke kemu aseke kemu ngobutorore igora ngobutorore nsa yamanya koba yaisanire nabo iga kero gutete kubanya getungu kyabere buna butambe egetungu kine kero kyabeire kerige guchikotogoru igo kebwante gutware binte 18 igo nkuru bitatu paka 18 igo noroche na bikwendra kwagarra gari nabo igo ekionere komenta obuye bwigetungu ekeroka kokora nsemo yobonia umwancho murigere ngagerete no ndere tugutubwatia imeye getaseni yetu kya Ndizi TV kyo Oboremi nobonda nabo igo tari ende na itokoli Oboremi buno boiga tetoragenda somutimuka ke igo sensemo yende ya kabere gore tora sensemo ya gatatu astokuchikumanya ebitungu ebinga ibikoniwa nabo igo buye bwa emborobi asemesa yando kusanga mona intu nkwena na tole Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakonika asorogon korbogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turinikiringa ekigo korentera emerunge chinka kichonsi ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka omugonko gugwatia namruira lyagocha kubwotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurubukoreri bwokungura ebimo byomubere nakubirongiya buna egitekyo omugonko gose omugonko bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kubwotekana no
kugosoria nigo bagukurungia mauga buna liru ebitarenge nichinsemo chindi chamuguro na boiga magoko boigo amarwira liagocha kubwetekana nobogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yandamange ekero kwabarirwe na kuligia kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungia umubiro magiga yukonyoro kurwarigwa kurwa senya gitari mbabwete boigo umurubulyo bwo koretera ububwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali chinyimbo kiri chigo konya gutara kimanyikanete buna clutches nebirogo bya wheelchair nebinde binge batarire imiyumu chokisi asamaga cha New Sasura building rirongoria kabire umurango namba isano nemo na boigo imiyumu chunyamira nigo bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo na bogutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam nechinde chinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo bihuva chibirika chuko belia mache DVD players chimashini chuko gingira ebirobu biestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibashi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Nabuko bakiresimi ase namba enoti isano na ibire eyemo isano enoti marakabire kianda isano na isato ibire isano na ibire gose enoti isano na ibire eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibire inye isano nemo ibire. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi gatatu naendere sense moyo mwali asito chigosanga mange aliyo mwali obune sense moyo bonia asoyo mintago chigotweranga erenga ya kwiri bitungu ebyaye umucho maligalia no manyetenge bitungu mbiro China au andake kuumira na biro bya sechiro andake gosino bwate nyomba mwao ebitungu ntubwati China ina nanda somo no wikenya mwali ntubwati bitungu bire se category ya spring onion no mwancho maligalia somo no wikenya mwali ne bitungu obune kiga asense moyo yende ya kabere ntubwate ensemo ye bitungu ekorkunga bulb onion ne bitungu birito koranga nyangundi buna bagusito nalete nabanga ntubwata se bitungu ebintu wati bitungu saumu ntubwate bitungu bikoro ku bibwate amalita manga mange kolende mbiri nyangundi nabo igo nebiga ntubwate kende kirabete se bano sokonya gutaro nande bagotanga kiri kirabuse ni eriogo nande bona igo gutumika sabantu ari wate amarwaire buna ya igisukari nabo aira abuna bagutumika gitungu kirimo nande ndake bateba keroko kibeka singeni nigo chikogunda bwango tori gutega kirare ase gitungu kirikinga bune kiga gikabekera bu obona bwo bamanyi bakego tumate goro yebitungu korende yo mitongo totebyara mangi goro yebitungu ebigo ende tumanye nga oboremi obwakora bwa mokonyirere buno mulimi kwenda gusanga mona intu imeyo morobeli boboremi nobonda inyore mitandao yaito ya YouTube Ndizi TV News nabo iga mitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News nabo nabo tubwati agwetera se nambe yera se screen yaho gabu libo lya ondia cherendere maiga nabo iga nyogote tugutare bakamugondo kwao gusanda ke so tugete tugo yaho nabo tugutara ekero gwatumire libo lyaho gosekero gwatumire ujumbe yaho gochagabu ase nambe yera se screen omongina kora tutebingo nga obotabauti ngikiagerete ugachora gosimeke gitungu ekiga narukanga spring onion aso munubwe kenyamorero ugatia gosimeke gitungu gya bulb onion kirike nyangundi iba naroche nga egitungu eke nyangundi oikoma ngige kogenda chinga kichintambi gwakeije nasari gwamaji keruzio gwakebeka mugondo eke ogo kerusi okeya okebeke mugondo rioka nige nyangundi gwakebekire no itinda bisimeka mono ase nabiroche ebigo ogosimeka
ke bia beire bira baime okubita cha kogenda iye kuira chingaki ukubita changa kiekero gote bugutacha okubita cha kuruguru begere bichikoira na inse bichikoneta Okocha kwageta cha igora. Buna bona ikigere gantache. Utache bono lendo muntu no choko lego tache chia kasa. Na bona kiki na ujenga ebibone bikombe raisi asoko iye na gusimeka. Na nanda kia sige tungu ikibanyangu ningo ta baringe kerogia asinali na ndige goika ya soka goche igora ke go bono gia atakururira baime. Nkutakirukire ngana ndo kirende nganke tubuna ndira banga lina lige kona ko babona Kenya kuoma kurusika abuya. Wana kiki aruje ngachinga kiki cyose nebi biko ni mitinye meke kubwanya nkundi nande nkwante beti nakuboliti ngankiye ko gerota simegete kirikenga buneke ko tatika kerekerabu kwanya gutwara kerengera ryo gutaka gusimeke gitungu ekyo nanye gutwara watekana muna ebiye enanyote biko kora buyaga abuye nande biriye birabu ebiye mbyankire abo muntu ago ikekiro ukobolinga bitungo kyo bwata nebibaliri gusine birabu bono kanyore bibaliye birete ki na bona saba gusibu na into abange nto konyara gusimeka kirikerabu senge njego ko gundichinge ni bwango na into bagusito ko yakachinge nto ko kulia matukabere magoroba ngatigali je magoroba muna tonalite anda gikora tutebia ngo bono na kige tungu kige gutuguru kuru mugondo gaika na kyo gutugura kwae kuri mate na butura baba gusire kini abange bamanyiti kora to erango na kige gutuguru ebitungu ebana ka gutugura uwo kubeka umumura muno murocho yote nini gaiga nere ngutumika se osoko yibitungu gako iyo utugamo ya ukibwata kurunse kibwata na mawakabere ukimusa uche iguru nkeri ko butoka matayi iguru gose tali mono asa na to tolira beneriya aba ukibwata ukimusa uche iguru yo kagiachicha ogenda tegusamu nene chinsa chiaicha na muna mwache muna bagani igoga ko yiwa mawakabere ko bwata kwa uche iguru kwana kubisamusa kwana kubika kogenda abandi bagochoka bono kora tutebia ngunga ekero kwa simuire gitungu ikiga na kyogo kerusi mugondo ga igekera naranga kurwa pake para narone gas ni gas na kiego ikira para inde gwachi gukire chiro one bitungu ebi onko bibeka chibunia ko bisoka chibuni chichi nene nabira bakamata natumia ba muraba soko buguri ichiguru baronsa chindi ke kiembura nye galitego jabagana bagutumia nani chibunda ibunda ne yarengera mwanya natumika chibunda ko chibara nabira chikoni na epio ko kwa na lige tungwe kiga go sino bwata abantu bali bakuguri bachikoni na barabuga ngao bona ngo ira na abantu bali bachikoni barabuga ngao iga yo koni buna ke holy cell nje ngoli ke ngoni ke holy cell manu ko yaga iga ne baruwa ngo tumeka ototara ikirase ogochi obonya bono boli ogochi konyara chibeso tebe na kyo ko bonya egase yanda ke umatekere gasi kiro muntu ne bano Oboremi ngo konyera abanyakenyuru andakaye kwa kede kwa likira abantu bande asoko legasi ya mugondo wa create job opportunity go chasa abantu bande abantu abange sino bakurusi beza na baba so bakolegas basombe bitungu bande baiya iho na bakolegas na bakana lituko abande nguburuga bali abande no muroche ku cyabo nje bali kuburuga arondo chembagende kuburuga na kero bakuburuga igago kubatebera libina babwante kulimo gusibara bwa abanyene bamanyite abange babo ko batebera ukosoro munobono oligeri yo kuburuga buya kogenda genda wiko abako mano ko batebera ko batebera ndi batugura ndutatuba abako na ko batebera na babwente kuburu ni mataragenda nande guchimutu egentongere korukungo ugokoboka ekero gusimeke ebituma ngo kuboka bire anda kase bitungu beka ko bisimeka ngo kuboka bire bitungu bitari mana biko kuboka ekubwati na kyosimegete gosimegete buya etenine ngoro emyando okunyete buye ngakiye yembule nguzu muneye gabono tungonge kuboka anda kebirisa kuboka nkyo chwakora akeliye kemeke mama itena bobi na mbi kwamera byonse limo sengo ebitungo biro bikwamera byonse yambiri kwamera limo Uchiwana oga bia mete bine mbiro bike ibinde mbiro bike bine na role bia bekire buna kiri ya beire ke bono kiri bona boko nya bire ikibona ikianyore tukoseke kaburu bobe ibinge bya boko nya bakubiruka bobe babiburuka ni batugura andi guchikogora cyinge yake yicinguru obo burugi boko gera byanyorana
bitungo birengo korubire gento gekurunga top dressing okuchiko sialira kulio buoyo ebyendagira nagenda kwama lakini yasialira obuoyo elinde lia yabenyementa chinguru egera kukwama mono mono obuoyo sialira ebituma buna biriwe bituma ngoroka tole boli bwa nitrogen boli bwa komenta yani endagira ye kwama etwali chinguru ende yame kerengia andake bitungo birengo korubire gento bunikyo ngoko rubire kulingana n'erira beri bono guys tomenyete igorire n'eriri takarire mbiraba ikora kingambiwe lakini bono koranga ngaki ebyasi bikuru ni biyoreru paka tujikokorera ngaki bono gantora bikorera lakini ngujikokorera to nande kere bitungo byaroka nengango twara bire bikobe binyerera bitari kwa mabuya nkwara kirenga igo birorirwa saye mara mange ngutakere bono simeke egente kengao nande kira irengaki umaye choko ni bitungu andake no manyete obumanyimu nande kanyo korengera tikuchiko korabo no rengera tikuchiko chinchike ngao nande kege ngente kingere kieke ono ga igise kubeka to kuruka chingende egera moya yitugutumika giga to saya atumeke ase soko okini chingende ichi ekero ndiyeti mugondo oyo bunoro mwanene iga indo chine bitungu byo kosimegete andake libagandre korwa sigetukurire nyinde guchasere nyinde gucha mate libagandre gatiabo nabo gusinto nalitenga ntoli gutiga space yeli chinse bosera bakanya tusmegete bituma nse twasmeka chingende kwanya kolengera gusmeka gento kende kyao gatia ire bitungo biroro na kolengera kubwate kana nse gusmeka agaiga getungu kenge ko twara mataya muna kebwate uika ni chingende chite getungu eke gabone biko chiko chita ile tungo karakige taite yoka era lige kwagarabia kora tebya ngo bono kwa sombero bitungu bikuru mugondo gaiga bekire para bekire mu echira se kwale kubira kora tebya ngo anda ko bonia na kibo chwanya bwa kwa bokora oboni boko ba ekere bono egente kere konguru gaiga okoira no wana maguta akongire no konya uga yi ono gajinye mono mono tokoni keroka kisi no wana mambi twete tukuya kisi ono wo okobi butogora kurwa obire baka kisi tawo ni gai ono ubige tabantu kurwa ali bali bakugura aguja babugura ne kibuni yoka para buyigo bagenda barabo sapura kora birusi bali gunime kora cheki ngangi tunguye bakugura go se montara ko ta kumanya ngegere tungu mchoke ireme eke kugura chiwa singa na go montaro ira kero choge to bakumaite nambu yoko beka maliko nyako virusi oba limune ke yoka nga na uni ba rusikuru banyora byo begete ago liga ba bitungu ne biye bagenda ko upagwa ne kibuni yoko anda kasige tungu ekekemo uneke yana tugura na kyokyo ni kyolisere ekibona ntu asibesa chiri chinyinge pi ase ekemo bunekere litutu ekyo ekibona bora ekera bono ko yechireke ekibona ekinege kabona mwako yombi bete binene ekibona ntenten eketenten keolisel igo na noli ogo chikonero beka kera tauni alingo rako beka igana yo era bana uchikorusi yakora matuka mange twa kuira kara kana twa ko ibona kinten apa chikastomer chiao nchiri yoko ligikere ngaki buno kwande chiro wosena baroro baka yanyo maitenga nyalebere na bago chikoire getungweke kero byabe bono muno rero batagete babagete gisimi ne bitungo biri byabe yoka bayiche ba yani go kwanyore chikastomer baka chimanya madam nga itukogete ebitungo byaisire bako barerete medienye tatu ebitungo bikaro gotogora limo bionse pikwa ire chiro nande kwacha gusimeka buya gosogo togora kogenda to gusimeka gorwari no gotogora kogenda to gusimeka gormaye ege tukora keli wose gwa keke ngao nande kwacha ke process ye ngao ntangani nande kwagenda gusimeka andake kwanya konyora obokongu asara yebitungu ebe kuna kwasimeka onyora asara ya sara ngoche yacha watakana na bila toke bino bana tosimegete iga nonde na gasimegete bone asale sego chane chi competition bone ko be eyere ebinge igoro bone be inye yali ngebu niko sene chi wisato bone ko ira na iso sene ira na insi bone go ju wa expenses kia mugonda matumizi bintu binde ko ira para sengeje baro chi simegete katia kwanya bone ya chiro ya
yabe yasara kwale meli ngo kero gusimeka nkora lengera lyole ngakigete bitungu mbega simekiri bange kwara lyere no yare ndo gupima mato gupimira kiro muntu akini kumanyori ngakigete bitungu na libikire kwara pimira naye nande ngana kiyo mweli ora tebyo umurigereria urigeretie taseni kya Ndizi TV iliora mu advice na eranya ko koro buri mibuno boiga gusandake amanya so gutoka na erachi gukuri kora kwana ngo numurigeri taseni kya Ndizi TV wane bitungu ebi aso bunye bitungu ne bo biri biyase buna bona bantu tuabere buna gokonga konga tole bitungu bigobegete naye ese aso mugondo bitaka nitima lyogo mange mono gusunya ko nyonyense akubeka kibambu maega abukunya gukeburugera egere waiya no ni kibunisa no kwanywa kibesa cyao kisaini kwaleta naye kwekonyera iko nande ngana yende mwali ora tabi murigereria nyango matebinga mona matuka amangerende ebintu ebi bitungongo konya bira sense amoye ito bitungongo konya bire mono yatoge ndego konya konye bitungu asenye bitungu ebi nabondo chenga mbuya bigo mono sense amoya na bikolire Oboremi usekobira mbuya ngokonya biri nabona abantu ababake school fees tego kubura mje kubura kabisa Ngonde bwensi bwata katicha kale mugondo gali kete kale bosa igo abakubika bitungwanya kone nabandike kera nyo bwata bireke igo maite etauni gali bosongo igo kona chirueke gana kikomi lakini asaireke na kikomi igo mwancho muri ya boli yangu nganda isa bosimeke geticha kilikia ne kire gali andaken ichibesa ile nganda arosi kerongo chukuyone linchebuye kero mate gasimete chiaka isato koikao nike ulisele aya gaticha kao naga kena boko yone liabieka elindo butora butoleiga elindo rosi chiao elindo nyendera kugenderia ubugima bwa bwakira lituku mbuya mono sana mama so gutwanchira utarabaka mugondo kwa ogaiga nande twego kirikomanya amasoma mangi igoro y'Oboremi bwe bitunguo mbuya mono sana mbuya mono aya omwancho muri yangagerete gwatu bwatiri ko rutwa chagete mo chakano igoro y'Oboremi bwo bitunguo mugondo gaiga astuachete igaiga sensemo ya burabu ni scheme ali asoma tenga no chombe cha mabere chigotoka ko ndali tukoli ali ngo twatara asensemo y'ebitunguo kwanya ko bago kwemanya mangi igoro y'ebitunguo ebiga anako abanya kwanya ko bago kumanya ngana kibiko sime kugo ikabigo ikere gabu mwao yandra ko tobwatia gwetera se emetando yito ya YouTube buna Ndizi TV News naboko tobwatia gwetera se Facebook yito buna Ndizi TV News naboko naboko tuma SMS gwetera se nabeyera se screen ya gabu ende tunyako batogusanga asobwamo inche Mildred momanye nyogo tetengo tale mugondo kwao ende tokoro murobiri buno joiga kusoni gotugete tugo yawo naboko ntumira SMS gwetera nabeyera se screen ya gabu gosase emetando yito naboko tuma uchumbe ya gabu ende lingo talere ende onyara ko gonsemia imiyo morobiri bwo Oboremi nobonda okenga kiende naende bye bye. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'obunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano